Pamiarsa, Gubernur Bali Wayan Koster nguratiang becik ring tata cara pamargin Pesta Kesenian Bali kaping 48 sane mamargi tambis abulan ring Taman Budaya Bali, inggihan sakadi kabersihan tur kahanan degdeg majeng kramane. Karena saat lagi Bapak Gubernur. Gubernur Koster ngaptiang, pangelolaan luh sida katincapang, malarapan genahang petugas kebersihan ring sawatara genah, saha digelisang pamargin sistem pengangkutan sampah. Panyarengan komunitas lingkungan miwah dinas sane mapaiketan, inggih punika lingkungan hidup mangdane wewidangan PKB sida karaksa kebersihannyane. Tios punika, indik pengamanan pengunjung taler dados uratian utama, pengawasan terpadu mangda katincapang, rumasuk masang kamera pengawas utawi CCTV ring Taman Budaya Bali. Lianan punika, pengawasan ring pedagang makanan mangda katincapang antuk nampenin pikobet kesehatan pengunjung. Panureksan kebersihan ajengan miwah genah adolan patut kaurati olih prawartaka. Gubernur taler ngaptiang sistem parkir, arus penonton, miwah nampenin pengunjung ritatkala numpuk. Tetujonnyane antuk nincapang kualitas pamargin PKB, pinaka acara seni miwah budaya pinih ageng ring Bali, sapisanan ngicenin kahanan degdeg majeng krama miwah wisatawan sane rauh. Juliana, Bali TV.